Үлзы утас. Соёл уралиг. Сайн байна, хүндэтэ радио шагнагшад. Буряад ФМ радиогой долгин дээрэ «Зэдын үдэр». Студи соо манай гэр бүлэ Аюшеева Геннадий ба Елена. «Үлзы утас. Соёл уралиг» гэжэ дамжуулгымнай айлшан Сагаатайн нютагай хүүхэн, Арадай уласай уран бэлигэй түбэй мэргэжэлтэн, ородоор хэлэбэл специалист Республиканского центра народного творчества Алевтина Молодхаева болоно. Сайн байна, Алевтина Александровна. Сайн байна. Сайн байна. Зэ, Алевтина Александровна, танатайгаа танилсаял даа, өөр тухайгаа зугаалжа үгөөт даа. Зэ, би өөрөө Захааминай аймагта түрөөб. Тэгээд Зэдын аймагай Сагаатайн нютагта томо болооб, һургуулияа дүүргээб. Тэгээд манай гэр бүлэдэ дүрбэн хүүхэдтэй, эгээн томонь болоноб. Эжы абам бүхэли наһаараа мал дээрэ ажаллаһан байна. Хонишоной хүүхэн лэ даа. Тэгээд Сагаатайнгаа тала гүбээгээр нилээн заһандаа хони харюулааб, мориншье унаад гүйлгэдэг һэмди. Тэгээд заһандаа тиимэ мал дээрэ свет юумэ үгы байдаг юм һэн даа. Тэгээд радиогоо ехээр һонирхожо шагнахаш, тэрэ Буряад радио, Баян талын аялга юумэ шагнахаш даа. Тэгээд гэртээ байһан бүхы номнуудаа уншахаш, мүнөөнэй хүүхэдтэй интернеттэ хуу һуудаг даа. Тэгээд ара модоороо гүзээлзэгэн юумэ түүхэш даа, ехэл һонин байгаа лэ даа. Тэгээл, эгээл тэрэ ехэ хони юумэ талаараа харюулжа байхадаараа лэ энэ тэрэ юумэ толгойдоо орохо, шүлэг юумэ зохёошохош, тэгээд дуугаа дуулахаш даа. Тэгээд нэгэ юумэ, нэгэтэй ушар, ну, заһанайгаа һанадагб. Тэрэ Сагаатайнгаа баруун бэеэр, ну, үхэрөө бэдэржэ байтараа, индийскэ дуу ехээр дуулажа ятарам. Тэрэ һананууд, тэрэ үедэ кино ехээр клубта харадаг. Тиигээб, тиигээб. Тэрэ юунэйнгээ, клубынгаа сонхон тухай асуужал, индийскэ кино гарахада. 8 часта һурагшад орожо болодог һэн. 10 часта гараһан кинондо һурагшад орожо болохогүй. 18-һаа дээшэ гэжэ байдаг һэн. Тэгээд тэндэ орожо шадаагүй хүнүүд сонхондо хуу асаад, газаанһаа хуу үндэр набтараараа хуу кино хаража байдаг һэн. Ехэ шанга контролёр Думжамнай байдаг юм. Тиигээ, тиигээ, тиигээ. Үндэг юумэшье үгөөд орожо байдаг һэн гэжэ эндэ би һанагдана. Мүнгэ үгы байдаг юм һэн даа. Аха. Тэгээд тэрэ индийскэ дуугаа ехээр тэрээгүүр дуулажа байһан юм, тэрэ Сагаатайн хоёр хүүхэд, Сэржүүнь хэн бэлэй даа. Аха. Хараад ехээр нээлсэдэг юм һэн, шоолодог юм һэн. Мүнөөшье болотор, ну, һанаад нээлсэжэл байдаг лэ даа. Аха. Тэгээд тэрэ үхэрөө олоһон байгаа һэм гүт? Үхэрөө олоо. Тээ һүүлдэнь асуушал, үшөө шэргүүлдэл гэртээ хараал гэхэш. Тээ, би энэ индийскэ дуугаа дуулаад ердөө үхэр юумэ тоохоо болёод гэртээ ябаһан байгаа юм болоо. Зэ, һургуули тухайгаа. Сагаатайнгаа һургуули тухайгаа зугаалжа үгыт. Һургуулида һуража байхадаа Сагаатайн туяа гэжэ, ну, ехэ ансамбль байдаг байгаа, тэндээ ябадаг һэмди. Тэгээл эгээн түрүүшынгээ, ну, дуу юумэ дуулаха дуратай байгаад, хэн, Цыдениш Бальчиновна, хүгжэмэй багша. Намайе нэгэ родительское собрание, ну, эжы абанарай суглаан дээрэ нэгэ һанахадам, тэрэ хэн, Гомбосорон Гомбожаб гээб гү? Юун дээрэ наһадаг, баян дээрэ. Баян дээрэ. Аха. Гомбожаб. Тэрэ наһадаг юм һэн, тээ тэрэ «Томо гоё бүмбэгэн» гэжэ гээл ехэл дууладаг һэн, нэгэ һанадагб. Тэгээд үшөө Цыдениш Бальчиновнамнай ехэл бидэнэй олон дуу, ёохор юумэ ехээр зааха даа. Тэгээд үшөө тиихэдэ Татьяна Чигдыровна Будаева гээд манай мүнөө Монголдо ажалладаг даа багша, ехэ амжалтатай ябажа байна манай нютагай. Баһа тиихэдэ залуу байгаад бидэндэ ехэл хатар юумэ ехэ дуратайгаар, ну, һургадаг һэн. На 77 онойхин ехэл. Тиимэ, тиимэ. Бүжэглэдэг һэн даа. Бидэн Татьяна Чигдыровна бидэнэй хуу дуудаха, заримамнай бүжэг, ёохор юумэндэ ошожо үгэхэгүй. Аргадаа. Аргадуулха дуратай. Манай 77 онойхин, би ходо хэлэдэг һэм, ном ехэ үзөөгүй, бүжэг дуунда ехэ дуратай хүнүүд һургуулияа дүүргэһэн юм. Тиигээд сагамнай тиимэ байгаа юм һэн даа, 90-ээд оноор. Тэгээд үшөө энэ буряад хэлэнэй Наталья Цыденовна багша, ород хэлэнэй Дарья Жимбеевна, Любовь Цыдендамбаевна түүхын багшанар баһал ехэл олон юумэ заагаа, тэрэ, ну, һургаалдаа бидэнээ соёл түүхын талаар. Тэгээд бүхы юумэнь шэнгээжэ абаал, ну, һураһан юумэ мүнөө дүнгүүдэнь юм гэхэ юм ааб даа. Тэгээд багшанартаа бултандаа мэндые хүргэнэб, баярые хүргэнэб. Тэгээд тэрэ Наталья Цыденовна нэгэ «Аяга ганга» гэдэг бэлэй гү даа, кружок буряад хэлэнэй ябуулдаг байгаа. Тэндэнь ябадаг байгаа, ну, шүлэг юумэ зохёохо штэ. Тэгээд тэрэ үедэгээ нэгэ «Үглөөгүүр» гээд, юу, шүлэг зохёоһон байгааб. Тэгээд мүнөө ехэ болоод байхадаа тэрэ уралигай түбтэмнай юу, тэмсээн болоһон байгаа, тэрэ буряад хүүхэд дуунуудые зохёохо, мүнөө хүүхэдтэмнай дуу буряад хэлэн дээрэ үсөөн шүү дээ. Тиимэ, тиимэ, аха. Тэрэ «Мүнгэн хонхоноо» тэгээд, ну, ехэ, ну, ходо дуугаржа байдаг. Тэгээд ондоошье хомор даа, тэгээд тэрээн тушаа манай түб юу үнгэргэһэн байгаа, мүрысөөн. Композиторнууд, авторнууд хоорондо. Тэгээд тэрэ би аялга бэшээд, тэрэ үгэндөө нэгэ «Үглөөгүүр» гэжэ, ну, дуу гаргаһан байгаа. За, тэгээд, хүндэтэ радио шагнагшад, «Үглөөгүүр» гэжэ дуу, Алевтина Малтахаевагаймнай дуу шагнаял даа. Үгэнь хүгжэмынь Алевтина Малтахаевагай дуу, «Үглөөгүүр» гэжэ дуу Виктория Лайжатова, Захааминай хүүхэн гүйсэдхэбэ. Энэ ямар гоё дуу юм, «Үглөөгүүр» гэжэ. Та, Алевтина Александровна, ехэ үглөөгүүр эртэ босоод, ажал дуратай хүн байһан хүн лэ һаа, иимэ «Үглөөгүүр» гэжэ дуу зохёоһон байгаа һаат даа, тиимэ гү? Тиимэ, заахан нэгэл мал дээрэ ябаһан үзэгдэлнүүд лэ, ну, тэгээд энэ. Танай аба эжытнай мал дээрэ ажаллаһан гү? Бүхы наһаараа ажаллаа даа. Абатнай хэн гэжэ нэрэтэйб, аба эжытнай? Манай бүлэ, Лубсан-Доржо Абидуевтан, Ханда Базаровна хоёр, ну, гэр бүлэ, дүрбэн хүүхэдтэй эжы абанар. Тэгээд таанарые бодоод үзэхэдэ, бидэнэй сагта, 90-ээд оноор һургуули һуража байхада, мүнөөнэй һурагшад һургуули һуража байна, ямар юумэн ондоо болоод байнаб, нютагаа ошожо харахада дээрэтнай? Тээ, нютагаа ошожо харахада, ехэл, ехэ гоё һайхан һургуули, бүри досоо газаагүй ехэл гоё урматай байна. Захадань соёлой байшан баһал хуу гоё хуу ремонт юумэ хийгээтэй. Тэгээд юу гэхэ юм даа, тэрэ үедэ, мүнөө үедэшье бол соёл юу, баһал хүүхэд ехэ бэлигтэй, талантай хүүхэд дүүрэн болоод байна. Бидэн ороходоо бүри, юу гэхэ юм, комплексгүй гэхэ юм ааб даа, ородоор хэлэхэдэ. Дорюун хүүхэд дүүрэн болоод байна. Тэгээд арай лэ ородоор нэгэ заа хэлэдэг болошоо юм гү даа гэжэ һананаб. Тиимэ, тиимэ. Бидэнэй һургуули һуража байхада оросоор хүниие хэлээ бол заахан муугаар бодоод, энеэгээд, муугаар хэлээд ябаха һэн, тиимэ гү? Энэмнай ямар юумэ, ямар ород хэлэн Харин армиһаа ерээд, һананууд ородоор ехээр зугаалхада энеэлсэдэг юм. Тиимэ, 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 тиимэ. Юу, ород болошоо юм нэгэ. Мүнөө зарим бүлэнэр гэртээ ородоор зугаалдаг болоод байна шүү дээ. Тэрэмнай ехэ муу. Тэрэ хуу интернет юумэн. Тиимэ, аба эжы гэртээ буряадаараа хөөрэхэгүй бол хүүхэдэнь яагаад буряад зэдынгээ сартуул үгэ юумэ хуу мэдэхэ, хаанаһаа мэдэхэб даа, тиимэ гү? Зэ, Алевтина Александровна, зэ, һургуулияа дүүргээд, Улаан-Үдэ ерэжэ, үндэр ямар оюутан, хаана сураабта, хайшан гээбта? Но, һургуулияа дүүргээл, тэрэ нэгэ ехэ дуу юумэнэй юундэ орохо гээл, юундэб даа, ороогүйб, тиигээл соёлой дээдэ һургуули, библиотечный факультет дүүргээд лэ, тиигээл тэрэ соёл юумэ дуратай, тайзан юумэн дээрэ гараха дуратай халаараа лэ нютагай соёлой байшанда ударидагшаар тэрэ үедэ колхозой дарга Шарапов Василий Доржиевичай урилгаар, ну, ажаллахаа ороһон байгааб даа. Тиигээд Василий Доржиевич тэрэ ажаллаха һабанда, ударидаха һабанда тэрэ нэгэ ехэ рекордно таряанай ургаса абтагдаһан байгаа. Тиигээ, тиигээ. Тиигээ, тиигээ. 2001 он болоно гү? 2000 ондо, аха. Тиимэ болоо даа. Тэрэ нэгэ хуушан клубай задлаа, ну, тэндэшье нилээн ажаллаа һэм даа. Хүйтэн, халуун. Тиигээд, ну, тиигээд шэнэ гоё соёлой байшан дулаахан, тэрэ һургуулиингаа котельныйтай хамта болгоод ехэ дулаахан. Тиимэ, тиимэ, мүнөө дулаан. Ехэ айтайхан, компактно баригдаһан байна. Тиигээд Василий Доржиевич һанаһан хэрэгымнай ходо, ну, туһалхы бүтээсэтэй байдаг һэн даа, урагшатай. Тэрэ нэгэ аппаратура абахамнай гэхэдэмнай лэ мүнгэ юумэ ходол, костюм оёхомнай гээл мүнгөөр ходо туһалдаг һэн. Тиигээд нэгэ дахин энэ городһоо булаан үнгэтэй хэдэн рулон драп асараал үгэдэг юм һэн. Тэрэ колхозой мэргэжэлтэд. Тиигээд тэрэ, ну, ехэ тайзанайгаа юу оёхо. Тэрэ нэгэ хүшэг гү? Хүшэг, аха. Тиигээд булаан даа. Булаан, аха, тэрэ хүшэгтнай һайхан болотор нээрээ үлгэдөөтэй байгаа. Полоо гэрээрээ дүүрэн дэбисэжэ гээл үхтэр оёдог һэн даа. Хүндэ бүдөөр тиигээд оёотой. Но, тиигээ. Улаан үнгэтэй. Тэрэ улаан бүдөөр костюмшье оёо, тэрэ улаан хүшэгнайгээ хажуугаар ёохор бүжэглэжэ байдаг һэн даа. Аха. Тиимэ, тиимэ, тэрэ жэл ехэ, эгээн ехэ таряа абахадаа, Василий Доржиевич райондо, аха. Москва хото ошожо, президентэй гарһаа медаль ордена «За заслуги перед Отечеством» второй степени гэжэ абаһан байна. Тэрэ жэлдэ. Ямар ехэ ажал ябуулаа. Шагналда хүртэһэн байгаа юм. За, тиигээл, Алевтина Александровна, таанармнай РЦНТ-гэй ажалшанаар олон жэл тэндэ ажаллажа байнат. Хайшан гээд тиишээ ороһомт, тэрэндэ ажалда? 2003 ондо Улаан-Үдэ гэр бүлөөрөө, ну, нүүжэ ерээ һэм. Тиигээд ажал бэдэрээд, театр опера, балет, бурдрам иимээр, тэрэ элдэбын номой сан иимээр, ну, ажалда орохоор байгаал даа. Тиигээл юундэб даа, энэ Арадай уласай уран бүтээлэй түбтэ, тиихэдэ Надежда Галсановна байгаа, захирал гэнэбди мүнөө нүхэр даа, директор. Юу, ну, ажалда намайе абаа һэн. Тиигээд ходо бидэнээ һургадаг һэн, «Не знаю» гэжэ үгэ байхагүй шүү даа, мэдэхэгүй гэжэ хэлэжэ болохогүй. Шэмээкэйте, шэмээкэйте гэхэ ходо. Ну, толгойгоороо бодожо үзэгты. Мэдэхэгүй гэжэ нэгэшье хэлэжэ болохогүй шүү даа. Ну, тиигэжэ хэлэдэг байгаа. Тиигээд би тэрэ номой санда, ну, тиигээд библиотечный факультет дүүргэһэн хадаа, специализированная библиотека для работников культуры гээд, ну, оросоор бол тэрэ бүхы республикын соёлой, һургуулиин дээдэ, ну, һургуулиин мэргэжэлтэд ерээл, тэндэмнай сценари, пьеса, дуу юумэндэ, бүхы лэ репертуар тэндэһээмнай лэ ехэл, ну, абадаг һэн. Тиимэ, тиимэ, аха. Бидэншье үзэһэм, ехэл баян архив байдаг һэн. Ну, тиигээд тэрэнээс гадна тэндэмнай бүхы тэрэ үнгэргэдэг республикада, ну, түбэнэй үнгэргэдэг конкурс юумэнүүдэй видеозаписьнууд хэдэн жэлэй, ну, 90-ээд онуудһаа эхилээд, дискнүүд, ну, тэндэ хадагалжал, юу, база бии л даа. Тиигээд үшөө тэрэ композиторнуудай гараараа бэшэһэн, өөрын гараараа бэшэһэн графикнүүд хадагалаатай. Андреевһаа эхилээд тэрэ, ну, профессиональный и самодеятельный гэнэб, тиимэ композиторнуудай юунүүд бии л даа. Ехэл. Тиигээд мүнөөшье бол тэрэ номой санда, ну, интернет бии болоошье бол, ходол хандажал байдаг хүнүүд. Тиигээл таанармнай олон жэл Зэдын аймагай куратораар ябаат. Тэрээн тухайгаа хөөрөөжэ үгөөт даа. Манай түбын мэргэжэлтэд, ну, хүн бүхэндэнь нэгэ аймаг даажа абадаг куратораар. Тиигээд би олон жэл Зэдынгээ аймагай куратораар ябаһан байнаб. Энэ үедэ Зэдынгээ хүдөөгэй соёлой ажалтай, мэргэжэлтэдтэй танилсааб, ну, мэдэхэшье байгааб. Зэдэдэмнай найман арадай гэжэ үндэр нэрэ зэргэтэй хүртэһэн коллектив, бүлгэмүүд байна. Ондоо аймагуудта ороходоо, ну, жэшээнь, Хурамхаанай аймаг гээд харахада, Хурамхаанай хэдыб даа, ехэл олон арадай театрнуудтай. Тэгээ манайшье Зэдэ ехэ дуулаха дуратай, дуулаха, танцевалха гэхэ, хатарха дуратай. «Подснежник», «Визит», «Ая ганга». Тэгээл мүнөө тэгээ тэрэ Сагаатайдамнай «Шэнэ үе» гэжэ ехэ театральна, ехэ бэлигтэй, талантай студи нээгдээд байна. Ну, ехэ тэрэндэ ехэ баяртай байнабди. Тэгээд энэ Зэдымнай соёлой байгууллагада ехэ нэмэ юу оруулсан хүнүүд, нэрлэбэл, композитор Ким Раднаев, Дарима Константиновна Доржиева, Оксана Петровна Доноева, Елена Павловна Якимова гэжэ, ну, үнинэй ажалшад лэ талаар ехэл ажал ябуулсан байна. Аха, нэрыень мэдэнэбди, ажалыень сайн мэдэжэ байнат. Тэгээл «Алсагымнай Дэбисэнэм» гэжэ ансамбль тэрэ урдандаа ехэл суутай байгаа лэ даа. Ехэ гоё костюм юумэтэй. Манай түбэй архив соо гээд харахадаар, фото зураг юумэ, тэрэ всесоюзный фестиваль, конкурс юумэндэ ехэ, ну, эдэбхитэйгээр хабаадажа, Дэбисэнэм лэ ехэл ябадаг байсан байна. Тэгээ мүнөө сүүлшын жэлнүүд харахадань, хэн, тэрэ булагай «Черёмушки» гээд казагуудай ансамбль, аха. Тэрэ Юрий Федосеевнай. Юрий Федосеев, Юрий Михайлович Федосеев. Федосеевнай. Аха. Тэгээд тэрэ томо мундуу, СССР-эй армрестлингээр мастер спорта, борьбагаар мастер спорта, барилдаанай мастер спорта, самбоной мастер спорта, тэрэ Сергей Николаевич Федосеев гэжэ ехэ гоёор дуулдаг тэрэ хүн. Нэгэ ехэ танцевалдаг нэгэ намтархан шэг тэрэ. Үгы, үгы. Болёо. Үгы, тэрэшни бэеэрээ томо хүн лэ даа. Үгы, үшөө нэгэ бии же. Бии, бии. Аха, бии, бии. Аха, ехэ сонин, ну, хаража байхада. Түрэлнэр хуу болоно. Аха, хоёр Федосеевнэршни. Үшөө хэн, Майя хэн гээд бол, хэн бэлэй тэрэ, үшөө нэгэ буряад эхэнэр дуулдадаг гэжэ санадаг. Бии, бии. Аха. Энэ шүбээндэ ажалладаг даа, мэргэжэлтэн. Аха. Тиимэ, тиимэ. Ну, ехэл сонин, шагнажа байхада ехэ гоёор дуулдаг, бүхы энэ Россиин юу, тэмсээ юумэндэ хабаадаад, түрүү, ну, сууринуудые эзэлдэг гэжэ, ну, гараатай байдаг лэ даа ажалынь. Тэгээл Сагаатаймнай «Шэнэ үе» театральна студи баһа ехэл амжалтатай ябажа байна, бүхы хүхюу буряад, ангин баатар, юу, бүхы лэ юумэндэ урагшатай ябажа байна. Тэгээл Хүшөөтэймнай «Ая ганга» ехэ амжалтануудые туйлдаг. Тэгээл сүүлшын жэлнүүд олон соёлой байшангууд бодхоогдосон байна. Сагаатайдамнайшье, тэрэнэй хэдэн он юм даа? 14 ондо ремонт хэгдээһэн. 14-дэ шэнээр хуу орой юумэнь, крышань ондоо юу, яагаа. Ехэ капитальный ремонт болоо. Капитальный ремонт. Дулаанай оруулаа, шэнэ сонхо табяа, пол, потолок юм хуу, евроремонт юм хэгдээһэн. Ехэ туса. Манай Сагаатай нютагай эрхим хүбүүн Илюхинов Нимажап Ильич 14 ондо проект табиһан, создание образовательно-культурно-спортивного комплекса гэжэ проект табиһан, тэндэ мүнгөөр ехэ тусалжа, 6 миллион спонсор боложо, тэгээд энэ Сагаатаймнай соёлой байшанда ехэ ремонт хэгдээһэн. Тэгээд үшөө энэ соёлой направлениин мэргэжэлтэд тэрэ Зэдын заншалта хубсаһа тухай ном гаргая, ну, би тиимэ нэгэ мэдүүлэл оруулһан байгаа, тэгээд, ну, гаргажа байһан байгаа юм. Бэлдэжэ байдаг һэн, мүнөө гараһан байха даа. Гараа, гараа. Гараагүй. Аха. Харин тэрэ презентацидань, презентаци город Улаан-Үдэдэ болоо гү? Болоол хадаа, аха. Тэрэ хараха байгаа тэрэ номоо. Тэгээд саяхан нютагаймнай суута дуушад Виктор Лубсанов, Сандиптанай гэр бүлэ юм, Зэдынгээ аймагай түрын дуун, гимн бэшэжэ, ехэ сайхан, уран сайхан клип гаргаа. Лудаа хараа һэн даа тэрэ, аха. Хараа, хараа. Аха. Тэгээд тэрэ, в общем, хэдышье хүн саг байхада, соёл юумэнэй урагшаа ажал ябажал, ажал ябажал ябана. Тиимэ, тиимэ, аха. Тэгээд энэ түбтөө би мүнөө культурно-массовый таһагай ахамад мэргэжэлтэнээр ажалланаб. Манай түб мэдээжэл даа, тэгээд республика, бүхы Россиин, международный хэмжээ ябуулгын фестиваль, тоглолто, ну, эмхидхэдэг, үнгэргэдэг. Үнгэргэдэг, аха. Зэ, тэгээд үшөө саяны ямар үшөө һонин проектнэр бэелүүлэгдэб? Манай түбтэ гү? Манай арадай уран бүтээлэй түбэй захирал, директор гэхэ юм даа, Буряад Уласай соёлой габьяата ажалшан Жаргалма Анзановна Архинчеева ехэ урагшаа санаатай ударирадагша. Тэгээд бүхы насаараа түбтэ, манай түбтэ ехэ олон жэл ажаллаһан хүнүүд олон. Тэгээд хүдөөгэй соёлой ажабайдалые хуу сайн мэдэхэ, бүхы һонин проект, түсэбүүдые, ну, ходол урагшаал хийгэл гэжэл байдаг. Тэгээд һүүлшын үедэ, тэрэ жэлэй 2019 ондо даа, тэрэ «Хроники исчезающих деревень» гээд ехэ томо, ну, масштабный проект, мэдээжэ тэрэ режиссёр, найруулагша Олег Юмовтой, ну, үнгэргэһэн байна. Энэ томо проектдэмнай ехэ олон хүн хабаадаа, уран зураашад, фото зураг, ну, зураг буулгагшад, фоторепортёры, кино буулгадаг найруулагшадһаа эхилээд хүдөөгэй, юун сайн һонин гэхэдэ, манай хүдөөгэй арадай театрнууд ехэ тэндэ эдэбхитэйгээр оролсоо, хабаадалсаа. Юрын мин хүнүүдэл хуу оролсоол даа тэндэмнай. Ну, простые люди, в общем, ага, да. Тиигээл энэ проектмнай ехэ үндэр сэгнэлтэдэ хүртөө, һаяхан Оросын соёлой сайдай «Дом культуры. Новый формат» гэжэ, ну, регионууд хоорондын проектнуудай тэмсээн үнгэрһэн байна. Тэгээд тэндэ 77 регионууд хоорондо манай проект хоёрдохи шатын дипломдо, мүнгэн шагналда хүртөө. Тэндэ ехэ, ну, баярланабди иимэ үндэр юумэндэ хүртэхэдэмнай. Тэгээд манай түб ганса буряад харин бэшэ, харин бүхы Байгалай тойроод ажаһуудаг орос, шэмээшэг, казах, эвенк арадуудай, ну, ажабайдал, соёл, заншал сэргээхын түлөө ехэл олон хэмжээ ябуулгануудые үнгэргэдэг. Ямар? Тиигээд тэрэ Карагод гэнэ, Семейск болодог даа. Тэгээд Байкальск хоровод, тэрэ фестиваль русской культуры гээд мүнөө сая 2015 онһоо үнгэргэдэг. Тэгээд «Культура малочисленных народов Севера» гээд үнгэрдэг. Тэгээд үшөө энэ үдэрнүүд мүнөө хүмүүшэдэй мүрысөөн, ну, интернет үнгэржэ. Мүрысөөн, аха. Аха, газарай амьсгал. Хүмүүшэдэй хэдэрэ? Хүмүүшэдэй хэдэрэ, энэ горловое пение, горловики. А, горловики. Аха. Тэгээд энэ урдань бүри ехэ үргэн дэлисэтэйгээр үнгэрдэг байгаа, тиигээд мүнөө энэ коронын хабада интернет мүрысөөн үнгэргэжэ байна. Тиигээшье хадаа тэндэмнай 18 хабаадагшад байна. Тува, Түбэд, Алтай, Монгол, Хитад оронуудһаа эндэмнай оролсоо. Тэгээд дүнгүүдынь июлиин 27-до тэрэ АТВ каналда үдэшын 9 сагта гараха, харахада болоно. Тэгээд тэрэ записинь үшөө манай YouTube канал дээрэ, Центр народного творчества гээд ороод, ну, харахада болоно лэ даа. Олон бэлигтэй манай буряад, ну, хабаадаа лэ даа эндэмнай. Энэ хөөмэйшэд гэжэ манай буряадангууд иимэ дуу дуулажа шададаг юм гү, хөөмэйшэд? Тэгээд манай түб тиимэ юу юм үнгэргэһэн байна, курс юм гэхэ юм гү? Үнэндөө үнгэргэдэг байгаа, тэгээд мүнөө, тэгээд ехэл хомор лэ даа. Хомор лэ хадаа. Тэгээд тэрэ мэдээжэ Эрхүүдэ мүнөө ажалладаг даа, хэн, Архинчеев лэ. Хэн юм дэмнай. Морин хуур дээрэ наһадаг гү? Морин хуур дээрэ наһахана. Тэрэ Зэдымнай хэн? Дашаним, хэн бэлэй? Дашим Жамсуев, а? Дашим Жамсуев хабаадаһан байгаа һэн. Тиигээ, тиигээ. Тэгээд энэ иимэ үнгэрөө лэ даа. А энэ проектмнай, энэ «Хроники исчезающих деревень» гэжэ энэ ямар түсэбтэй, юу тухай байһан байнаб? Энэ заахан нютагнар үгы болохогүй гэжэ гү, или ямар юу яаһан байнаб? Ямар түсэбтэй проект болоно? Тээ, энэ заахан нютагуудаараа, ну, хосоржо байһан нютагнуудые, как память гэхэ юм ааб даа, мартангүйл саашань, энэ түүхыень һанажа, энэ тэрэ юун, легенда юм байна, тэрэнээ, ну, хадагалжал, тэрэ олон янзын хүнүүд юу харуулаа лэ даа. Тэрэ, ну, легенда юумэ хөөрөө, тэрэ суута хүнүүд тухайгаа хөөрөө. Тэгээд һонин байгаа ехэ тэрэ. Энэ үгы боложо байһан заахан нютагуудымнай хүн зон яагаад байдаг байгаа юм, юу мэдэхэ байна гү, ямар юм шадаха байна гү, тиимэрхүү юу, архивта хуу ороно гү, тиимэ гү? Тэгээд тэрэ нютаг нютагаараа зарим газарта архивтань байна, заримань шэнээр хуу бэдэржэ, тэрэнээ сэргээжэ, хуу, ну, хаажа, буулгажа, зуража, хуу харуулсан байна лэ даа. Хуу харуулсан байна, аха. Зэ. Үшөө нэгэ манай түбэй юун, урда түсэб, иимэ, сентябриин 1 болотор, ну, буряад хэлэн дээрэ пьесэ бэшэдэг авторнуудай хоорондо, ну, юун, тэмсээ болохо гэжэ манай сайт дээрэ положенимнай гаранхай. Энэ таанар хуу мэдэжэ байнат, мүнөө театрнуудтамнай ямар ехэ буряад хэлэн дээрэ репертуар, ну, пьесэ юумэн, зүжэгшье хадаа үгыл даа, тиимэ, багашье, томошье буряад хэлэн дээрэ тэрэл урданай хэзээнэй гэдэргээ бол олдохол даа, тэгээд мүнөө саг ондоо болжо байгаа юм ааб даа, тэрэ. Шэнэ юунэр хэрэгтэй, тиимэ гү? Аха, шэнэ үеын, шэнэ темэтэй, шэнэ үеын, шэнэ темэтэй, тиимэ. Мүнөө баһа хүндэ, залуушуул һонин байха ёһотой. Но тэгээд тэрэнээ яахын түлөө иимэ тэмсээ үнгэргэгдэхэнь. Аха. Авторнууд, буряадаар бэшэдэг хүнүүд, сентябриин 1 болотор манай хаягаар элдиихэтнай болохо, пьесэ бэшээд. Аха. Зэ, алгастай, аха. Зэ, тэгээд энэ жэл Сагаалганаймнай үедэ ехэ һонирхолтой уран хэлэтэнэй урилдаан үнгэрсэн байна. Танай доро. Тэрэл тэрээн тухайгаа хөөрэжэ үгөөт даа. Энэ уран хэлэтэнэймнай урилдаан Сагаалганай үедэ нээрээ ехэ дэлисэтэйгээр, үргэнөөр Буряад Уластамнай үнгэрөө. Хамтадаа бидэнэр иимэ хүн хабаадаха юм гэжэ һанаагүйсэн. 270 гаран хүн ехэ һонирхожо, урилдаандамнай хабаадасан байна, аха. Тиигээ, аха. Тэрэ, ну, наһанай хизааралтагүй, ямаршье яһатанай, буряад хэлэтэй бол хуу ороһон байна лэ даа. Тэгээд эгээн бага энэ нэгэ хөөрхэн цэцэрлэгэй гурбатайхан хүүхэдһээ эхилээл. Тэгээл үндэр 90 наһатай эмгээ үбгэнэрһээ хүртэрэл хуу хабаадаа лэ даа. Тэгээд энэ урилдаандамнай ганса буряад, ну, Буряад Уласаймнай аймагуудһаа бэшэ, гадна юунэр, Үбэр Байгал хизаарай, Эрхүү можын болон Үбэр Монголой гаралсаад, ну, ороһон байна. Тэрэнээс һанахадам, тэрэ «Алтаргана» гэжэ ехэ наадамдаа иимэ урилдаан оруулмаар юм гү даа гэжэ һанаад ябанаб. Ехэ һонин байха һэн даа. Оруулаа бол һонин байха һэн даа. Буряадаар дуугардаг хүн зон бултадаа эндэл хабаадалсаха һанаатай байха һэн даа. Юрөөл юумэнүүдые олон, юрөөл юумэ олон хүнүүд мэдэхэл даа. Ямаршье хүниие абаа бол, ямаршье юрөөл. Монгол арад юумэ гээд, Facebook юумэ гээд ябажа байдаг, нэгэ хаяахан хуу юрөөл юумэ үшөөл баян, ехэ һонин лэ юм һэн даа. Хэниие, вот, хэниие толгойдо иимэ гоё идея ороо юм? Хэниие һанамжаар проект түрөө? Энэ Сагаалганай үедэл манай суглаан юумэ ехээр болодог лэ даа. Тэгээд тэрэ планёрка юумэ, совещани юумэ тэндэ ямар шэнэ хэмжээ ябуулгануудые үнгэргэхэмнайб, мэдүүлэндэ оруулагты гэхэдэнь, би нэгэ үнинэй һанадаг һэн һэм, үреэлнүүдэй тэмсээ үнгэргэхэмнай гү гэжэ. Ну, тиимэ мэдүүлэл оруулхадам, олон хүн бултан зүбшөөгөө, тэгээд, юу, поддержали, ха? Поддержали. Тэгээд манай тэрэ фольклор юумэнэй мэргэжэлтэдэмнай ганса үреэлнүүдые бэшэ, харин тэрэ жороо үгэнүүд, тоолуурнуудые гээд үшөө номинацида оруулая гэлсэһэн байна. Аха. Тэгээд би гурбан номинацитай байгаа. Тэгээд энэ проект бэелүүлэгдээд, ямар, юу, хүнүүд юу гэжэ хэлсээб, ямар дүнгүүд толгойнуудтнай түрөө? Хүн зон һүүлдэнь ердөө юу гэжэ хэлсэһэн байна хүн зонууд? Тэ, хүн зон ехэ ямар буряад хэлэмнай баян, иигээд хүүхэдтэйгээ, ну, театральна, особенно, ну, юун, студимнар, иигээд үреэл, ну, юу юумэ иигээд хэрэглэжэ байгаад, пьесэ, ну, зүжэг юумэ табихада ехэ һонирхолтой юм байна. Иимэ ехэ, ну, материал иимэ хүл доромнай иигээд хуу байна шүү дээ гэжэ ойлгоо гэжэ. Ну, олон багшанар ехэ баярые хүргөөһэн. Тэгээд, юун, хүүхэдэй уран үгын студинууд нээгдээ. Тэгээд харахада ганса дуу хатарай, ну, дүүрэн юм ааб даа. Тэгээд тоолоо, ну, тэмдэглээ бол Хэжэнгын аймагай ород гүрэнэй соёлой габьяата хүдөөлэгшэ, тэрэ Хэжэнгын арадай театр суутай зүжэгшэн Сэсэг Шойдоковаг бултадаа мэдэнэбди. Тэрэ студитэй байна. Тэрэ тэдэнэй хүүгэд, Хурамхаанай аймагай Бархан нютагай олон хүүхэд, тэрэ Евгения Раднаева хүтэлбэрилэгшэнь, Зэдын аймагаймнай Сагаатай нютагай «Шэнэ үе» театральна студиин ехэл бэрхэ, бэлигтэй хүүхэд, ехээр сайн бэлсээл, ехэл түрүү сууринуудые эзэлээл даа. Тэгээд мүнөө Улаан-Үдэ хотодо байдаг хүүхэдэмнай баһал хуу хабаадсан байна. Энэ Буряад Уласай үндэһэнэй нэгэдэхи лицеймнай ехэ эдэбхитэйгээр хабаадсан байна. «Амар мэндэ» гээд студи, баһа багшанарынь ехэ оролдожо, эндэ гэртээ, ну, город, хуу ородоор хэлэдэг юм ааб даа, ехэ оролдожо, тэдэнтэйгээ баһа ехэ бэлсэжэ хабаадсан байна. Тэгээд гол шангынь хэн, Буряад Уласай һурагшад, уласай лицей-интернат, аха, һурагшад абаһан, аха. Аха, тэдэшье бүри мүнөө шэнэ үеын маягаар гэхэ юм гү, ехэ креативный видеоролик юм болгожол, олон ехэ һайхашагдаа, тэгээд гран-при хүртөөһэн. Тэгээл юу гэжэ хэлэхэ байнаб гэхэдэ, бүхы бэлдэһэн багшанарта, хүтэлбэрилэгшэдтэ баярай бэшэгүүд барюулагдаа. Тэгээд үшөөшье уран бүтээлэйнгээ түбэй зүгһөө үшөө ехэ баярые хүргэнэб. Ажалтнай урагшатай, амжалтатай саашадаа ябахыень хүсэнэбди. Болтогой, болтогой. Тэгээд эндэмнай үшөө нэгэ юу, согсолбори гараһан байна, багахан, ну, карманный сборник гээд нэгэ. Тэрэ, ну, лауреадууднай хэлэһэн үреэл, тоолуур, жороо үгэнүүд оронхой. Тэрэмнай цаарсан дээрэ, ну, гараатай бшуу даа. Һонирхоо бол манай номой санда ерээд харахада болоно. Тэгээд тэрэ Сагаалганай үдэртэ ФСК-да булта хүндэ барюулһан даа. А энэ үреэл тоолуурнуудымнай, жороо үгэнүүдымнай интернет байна гү, тэрэ? Хари гээд харахада, гээд суглуулбарида орходомнай юу байгаа. Олонхинь интернедһээ хуу абтанхай байна. Тэгээд тиигээшье хадаа тэрэ хаанашье дуулаагүй тиимэ үреэл юумэнүүд гараад ерээ. Шэнэ үреэлнүүд. Шэнэ үреэл юумэнүүд. Тэрэ Агын тойрог юумэнһээ хүн хабаадсан байгаа, ехэ баян удхатай юумэнүүд байгаал даа. Энэ хурим түрөөр ябахадаа, юбилей Миланаар ябахадаа, энэ кармандаа һиигээл, энэ заахан сборнигоо һиигээл бол ямар гоёор юрөөл юумэ хэлэжэ болохо байнаб даа, тиимэ гү? Но, тиихэл даа, ехэ һайн даа, бүри хуу тэрэ нарасхват гэдэг юм ааб даа, ФСК-дамнай хуу тараагаал, хүн болгон дуратай лэ абаһан даа. Зэ, тэгээд, Алевтина Александровна, һаяхан ехэл ехэ гоё гүнзэгы удхатай «Семья и традиции», «Гэр бүлэ» гэжэ конкурс үнгэрсэн байна. Тэрээн тухайгаа тобшохоноор хөөрэжэ үгыт даа. Манай түб һаяхан «Семья, традиции», «Гэр бүлэ, ёһо заншал» гэһэн түрүүшын, ну, интернет мүрысөөн баһа үнгэргөөбди. Тэгээд энэ форматнай мүнөөнэй сагта тааруулжа, самоизоляци гэнэбди даа. Аха. Үедэ бүхы Россиин гэр бүлын һайндэртэ зорюулагдажа үнгэрсэн байна. Тэгээд хэды айл хабаадааб? Хамтадаа 18 гэр бүлэ хабаадаа, тэндэмнай залуушье, олоншье хүүхэдтэй, зургаан хүүхэдтэй айл байгаа. 30, 40 жэлшье, ну, ажаһууһан айлнууд. Элдэб олон яһатан, армян, ород, буряад, интернациональнашье, ну, айлнууд байгаа, хабаадаа, аха. Тээ, тэрэ манай Зэдээс гурбан айл байгаал даа. Петропавловкын юрист мэргэжэлтэй Алагуевнай гэр бүлэ. Сагаатайнай бүхы наһаараа хүүгэдэй сэсэрлигтэ ажаллаһан Светлана Пурбуевна Цыбиковагай 16 ашанартайгаа байгаа. Ехэ гоё баһа сагаатай юумэ хаажа агаад, тэрэ субарга юумэ таряжа агаад, гоё видеоролик болгоо. Тэгээд Инзагтын зургаан хүүхэдтэй Лубсановтанай гэр бүлэ. Лубсановтанай гэр бүлэ олон хүн мэдэхэбди даа, хуу. Мэдэхэбди, мэдэхэбди, аха. Тэрэ хүбүүниинь Чимит Раднаев. Аха. Тэрэмнай ямар юумэндэ участвовалаад, хабаадалсаад, путёвка, ари бүхы океан юумээр ябаа. Аха, тиигээ, тиигээ. Ехэ дорюун хүн, аха. Амтандань ороһон хүн. Хүхюу буряад бар. Хүхюу буряад болоо. Тиигээд Эдир Баатар болоо. Эдир Баатар. Эдир Баатар болоо. Аха. Ехэл эжынь юун, Дорюун. Аха, тоже. Эжынь ходо бэлсээл, тэрэ шогёогто багахан тэрэ өөрөө бэшээл. Бэшээл, аха. Хүнэйнгээ тас бэлсээл, урагшаал гээл ябажа байдаг. Бүхы гэр бүлөөрөөшье ябажал ябадаг лэ даа харахада. Тиимэ, тиимэ. Буряад ФМ радио юумэндэ бүхы бүлөөрөө, бүхы буряад хубсаһа юумэ үмдэһэн бүри. Тиимэ. Ехэ дорюун айл. Тиимэ, тиимэ, аха. Тэгээд лэ хэн гран-при абаа юм? Гран-примнай тэрэ гол шан гээшэмнай тэрэ Улаан-Үдэ хотын интернациональна Сотнич Максим Владимировичтанай бүлэ илажа гараа. Тэдэнэй баһа нэгэ дорюухан хүбүүн Егор Сотнич гээд. Аха. Ехэ һонирхолтой, тэрэ YouTube-тэ каналтай юм байна, «Красная вилка» гээд. Өөрынгөө каналтай. Өөрынгөө каналтай байна. Мүнөөнэй үеын Хэдытэй хүбүүн юм? Ой, нэгэ хэды, долоо, наймта, хэдытэй юм? Гурбадахи ангиин хүн, аха. Гэр бүлынгөө яс заншал ехэ һониноор мүнөөнэй үеын, ну, маягаар хутааруулаад хөөрэжэ үгэһэн байна. Тэгээд тэрэ ородшье, буряадшье талаа томо гэгшын тэрэ уг гарбалаа зураад, ехэ олон ном юумэ гаргаһан байна. Тэгээд тэрэ гол шанда хүртэһэн байна. Но. За, тэгээд, хүндэтэ радио шагнагшад, энэ үнгэрһэн Бүхы Россиин гэр бүлэй һайндэртэ зорюулжа, Алевтина Александровнагайгаа үшөө нэгэ дуу, «Үшөө бидэ хоёр» гэжэ дуу таанартаа зорюулан дуулаха һанаатайбди. Аха, за. «Үшөө бидэ хоёр» гэжэ дуу. Табанхан жэлэй саана хаана танилсаабди үшөө бидэ хоёр. Тэрэхэн хүниие харадаараа, золтойхон зүрхэмни хүдэлгөөш. Энэхэн залуухан энеэлдэн ябахадаа, эбтэйхэн жаргалаа эдлэел даа хоюулаа. Дүрбэнхэн жэлэй саана хаана эжы абатайшни танилсааб. Хабарай алтан наранай доро хайрата шамдаа дуугаа дуулааб. Энэхэн залуухан энеэлдэн ябахадаа, эбтэйхэн жаргалаа эдлэел даа хоюулаа. Гурбанхан жэлэй саана хаана гурбанхан хүбүүн түрөө бэлэй. Тэрэхэн үдэр, тэрэхэн сагһаа жаргалай эхин золгоод ерээ. Энэхэн залуухан энеэлдэн ябахадаа, эбтэйхэн жаргалаа эдлэел даа хоюулаа. Энэхэн залуухан энеэлдэн ябахадаа, эбтэйхэн жаргалаа эдлэел даа хоюулаа. Эдлэел даа хоюулаа. За, ехэ баярлалаа танайгаа гэр бүлэдэ. За, ехэл гоёл дуул даа, дуун гээшэл даа. Та хоёр бүри хэды жэл дуулдаг гэжэ, Энэ дуу шинии зохёоһоной һүүлдэ бидэ хоёршье айл болоод эгээ байгаабди. Тэгээд хөөрүү хүниие хэлэхээр хэлэхэ бол, бүхы өөрыгөө мэдэхэ наһаараа энэ дуу дуулаал. Бүхы хурим түрөөр. Бүхы хурим түрөөрөө, бүхы найраар. Энэ дуу гээшэ мүнөө дуулаал. Хуу хүн, харин агад дуулажа байна гэжэ дуулдаһан. Мүнөө бүлэндэ үгынь бэшээд үгэгты гэхэдэ, бүлэн, таанад бэшээд үгэхэгүй. Автор, авторские права гү? Авторские права гээ түлөө. Ехэ мүнгэнэй салинда, штрафанда орохо юм бэ, тэгээд хүндэ үгэдэггүй. Аха. За, дуратай хүн дуулагты, дуулалга даа. За. За. За, саяны харахада интернедээр «Шог ёгто энеэлдэе» гэһэн буряад хэлэн дээрэ видеоролигуудай мүрысөөн үнгэргэхэдэнь гэжэ уншаа һэмди. Аха, за, тэрээн тухайгаа хэлэгты. Энэ проект гүрэнэй буряад хэлэ сахиха, хүгжөөхэ талын, ну, правительствын программаар бэелүүлэгдэхэнь. Мүнгэ сомологдожо, тэгээд манай соёлой яаман, манай арадай уран бүтээлэй түб эмхидхэгшэд. Энэ мүрысөөнэйнгөө урилтаар, услови гэхэ юм аабди. Тэндэмнай баһал ямаршье наһатай, ямаршье яһанай арад зон, буряад хэлэтэйл бол, хуу хабаадаха аргатай. Тэгээд энэ видеороликто нэгэн, хоёр гү, гурба удаа тэрэ хари гүрэнэй, али гү хадаа тэрэ орос хэлэнэй үгэнүүдые оруулаад, удхаарнь тааруулаад оруулжа болонол даа, тэгээд бүрил гоё болохо. Тэгээд юун, ямар номинацинууд гэхэдэ, дүрбэн номинаци байна. Тэрэ түрүүшын номинаци «Энеэлдэе» гээд, тэрэ дуратай, ну, дуратай тема, свободная тема гэхэ юм. Видеоролигууд, вайнанууд, тэгээд хоёрдохинь «Нютагайм сонинууд». Тэндэ, ну, баһал нютагайнгаа элдэбын сонин ушар юумэ харуулхада болохо юм аабди. Тэгээл «Хүхюу хонхо», һургуулиин сонин шог ёгто үзэгдэлнүүдые харуулха. Тэгээд үшөө дүрбэдэхинь «Зар тунхаг» гээд, реклама гээд, мүнөө һаяны харахадамнай ямар сонин тэрэ КВН-мнай хүбүүд юундэ харуулна гү, ямар үнэтэй бэлэй. Тэгжэ гээд, ехэ энеэдэтэй реклама, зар тунхаг гээшэмнай, ну, рекламамнай буряадаараа зар тунхаг юм байна. Гэжэ манай Николай Чимитович, ну, Шабаев гэжэ. Яагаад гэнэ, үшөө нэгэ? Зар тунхаг. Зар тунхаг. Реклама. Реклама. Зар тунхаг. Энэ Буряад ФМ радиодо зар тунхаг гэдэг гү? Юу гэдэг? Зарлал гэдэг. Тэгээд, в общем, танай лэ дурал даа, дурын энэ темэнүүд байна. Но тиимэшье бол тэгээд энэ энеэдэ, шог ёгто зугаа гээшэмнай тиимэ амарханшье жанр бэшэл даа, тиимэ? Харин даа. Но. Тиимэ, мүнөө тэрэ хүхюу буряад тэгээд харахада, нээрээл ехэл репертуар юм, хүн, ну, тэрэ юу юм, тэмсээ юм үнгэрөөл даа тэрэ бэшэдэг хүнүүдэй. Тиигээшье хадань үсөөн лэ байгаа һэн даа. Тэгээд, ну, тэрэ интернет, YouTube юумээр дүүрэн лэ прикол энэ тэрэ юм гээд ябажал ябадаг. Тэрэнээшье бол хараад, ну, бултадаа юумэ оложо болохол даа. Олоол, бэдэрээл, буряад болгоол, өөрынгөө диалект, нютагайнгаа хуу тааруулаал, гоёхоноор буулгаал, манай хаягаар, тем более, 20 000 юм байна. А, вот. Гол шанань. О, манай «Шэнэ үе» гэжэ театр энэ конкурсдо бүри заатагүй хабаадахабди. Хүүхэдэмнай хүлеэжэ ядашоод байна гээшэ. Ухаангүйл бэлдэжэ байна. Хүлеэжэл байнабди танһаа. «Шэнэ үе» театрмнай ямар тэмсээндэ түрүүшын лауреат болоо бэлэй? Хүхюу буряад гэжэ, аха, ноднин хабар болоо һэм даа, лауреат. «Зархайн шэди түльгэрнүүд». «Зархайн шэди түльгэрнүүд» гэжэ хүүхэдэмнай олон дахин үндэр шана абаһан байна, аха. «Дангина баатар» юм. «Дангина баатар». Бүхы юумэндэл, аха, ябадаг тул даа. Иигээл бултадаа иигээд ябажал ябаал, мүнөө Зэдын хэдэн олон арадай юумэндэ ябанагүйл даа. Иигээд ябажа ябаха байгаа танай шэнги. Юумэн һуража, хүнэйшье хаража. За, тэгээд энэ «Энеэлдэе» гэжэ конкурсымнай гол шанань 20 000, аха, 20 000. Энэ эрилтэнүүдынь гэхэдээ тэрэ нүгөө сагай хэмжээ, видеоролик, вайн гээд хоёр юу байна, формат. Видеоролик, ну, 3 минута болотор, тэрэнээс үлүү байха ёһогүй. Тэгээд вайн гээд тэрэ Инстаграм соо ябадаг богонихон видеоролигнуудымнай, ну, 1 минута гэжэ бултанда мэдээжэ. Тэгээд юу гэхэб даа, танартаал амжалтые хүсэхэ байнаб, туршагты. Буряад хэлээ иигээд шүүл хүгжөөел даа саашань. Тэгээ мүрысөөндэмнай бултанднай хабаадахатнай уринаб даа. Хэн 20 000 шүүхэ дуратайшуул бии бол, хүндэтэ радио шагнагшад, бултадаал энэ мүрысөөндэ хабаадахыетнай нээрээ урижа байнабди. За, тэгээд хаана энэ положени хаража болохоб? Энэ положени, услови юумэндэ манай YouTube канал, манай сайт дээрэ, «Байкал фолк» гээд сайт дээрэмнай. Тэгээд баһа тэрэ Министерство культуры, соёлой сайд гээд, ну, сайт дээрэ ороод харахада болохол даа. Тэгээд намда хонходожо болоно, нютагаархид мэдэхэ байхат. Утаһан юм. Тэгээд юун. Ну, YouTube каналдамнай ороод лэ, манай тэндэ информационно тасагмнай зогсонгүйл шахуу ходол тэрэ болоһон юумэ үдэр бүлгэн хубаалсажал байдаг һониноороо. Тиигээд ороод хаража болохо. Өөрынгөө утаһан номер хэлыт. 8 951 629 91 96. За, тиигээд, хүндэтэ радио шагнагшад, «Үлзы утаһа. Соёл, уралиг» гэжэ дамжуулгамнай дүүрэхээр боложо байна. Тиигээд лэ Алевтина Александровнада ехэл баярые хүргэжэ байнабди, һайн даа гэжэ хэлэхэ байнабди. Саашадаа ажалдаа амжалтатай, гэр бүлэдөө эбтэй эетэй, һанаһан хэрэгтнай бүтээсэтэй, энэл дорюун, урагшаа һанаатай зангаараал үшөөл олон дабаа дабажал, һайн һайхан һуужа байхатнай болтогой. Танарта баһал амжалтые хүсэнэб, иигээл бултадаа сугтаа буряад хэлээ, соёлоо дээшэнь үргэжэл, иигээл сугтаа ябаял даа саашаа. Зэ, Алевтина Александровна, манай студи Буряад ФМ ехэ баярлаабди, таанар эндэ ерэжэ, тодорхойгоор бүхы ажалаа, бүхы һанаһан хэрэгээ хэлэһэн байнат. Тиигээл бултадаа энэ Буряад орондоо баян тарган, ши би гэлсэнгүй, чигши һуруугаараа заалсангүй, урта наһатай, удаан жаргалтай ябажа байхамнай болтогой. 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 Зэ, баяртай. Баяртай.